Kwesi sithuba ndizawucela abantu bangahlala phantsi. Xa sizawuqala inkonzo yokukhapha omnye wethu, ngaphambi koba sithethe nayiphi into, ngaphambi kwento yoba senze nayiphi into, ndizawucela utata asivulele ngomthandazo, kwenzela into yobana sesiyibona indlela. Aba ke bonke bafa ngokokholo, bengawafumenanga amadinga, babona ekude, bavuma oba ngabasemzini, balundwendwe emhlabeni. Sizawuthi ke sindulule le nkonzo yokugqibela yomzalwane wethu, umzalwane uCaptain, ngokuthi sithabathe iculo 278. Sicele umongameli umfundisi uMbombela okokuba asenzele umthandazo wokuvula. Nkosi, sihlangene kuyindlu yakho, yiza nawe sesingene ebusweni bakho. Baba oyingcwele, Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, ekuseni nje, Moya oyingcwele, sisondela phambi kwetrone yobabalo lwakho. Sisondela, Nkosi yam, simanxebanxeba. Sisondela, Moya oyingcwele, bona nje sidiniwe, imizimba yethu idiniwe, imiphefumlo yethu, Nkosi yam, idiniwe, kodwa sinjalo, Thixo namandla, siyasondela ngoba, Thixo, wena siyazi unguThixo wethu. Sazi into enye, unguThixo nenceba engazange iphele. Sazi into enye, Moya ingcwele, unguThixo onothando. Sisondela ngale ntsasa yanamhlanje sizokwenza umbulelo, Mesiya olungileyo, ngoba, Thixo wethu, namhlanje siphakamile. Akho nomnye umuntu ebeyazi into yoba siza kuphakama, kodwa, Thixo, ngenxa yenceba yakho engummangaliso, wavuma into yoba sivuke sibe lapha namhlanje. Asivukanga, Nkosi, ngenxa ye-alarm ebesizisetile, ngoba bakhona abantu abathemba i-alarm, Nkosi yam, kodwa sazi into enye, asivuswanga zii-alarm, kodwa sivukile ngenxa yenceba nobabalo lwakho, Moya oyingcwele. Noba kuyintoni, kumele into yoba sithe Nkosi Thixo. Silapha ke, Thixo wethu, kule nkonzo, Thixo wam, engaqhelekiyo. Noba, Nkosi, singangcwaba kangakanani, kodwa yinkonzo engaqhelekiyo lena. Noba, Thixo wethu, singangcwaba kangakanani, kodwa lena inkonzo yinkonzo engankeleki ncam. Kodwa, Thixo wethu, uvumile into yoba masibe lapha namhlanje. Ndicela into enye ke, Thixo, ndicela undenzele ifeyiva engumangaliso. Thabatha indawo wena njengoThixo, uqhube le nkonzo, ngoba thina bantu siphelelwe kukuthetha, siphelelwe kukucikoza, asisenawo, Thixo, namazwi okuthuthuzela abantu bakho, kodwa siyeme ezinyaweni zakho sithi, Thixo, thetha wena ngokwakho. Iba nale nkonzo ke, Thixo wam, xa iqala. Thoba umoya wakho ingcwele, Mesiya olungileyo. Nantsi ifemeli katata, nantsi ifemeli, Nkosi yam. Ifemeli lena, Thixo wethu, ibala nje inyanga, Nkosi, ibingcwaba omnye unyana wayo, kodwa basibhaqa belapha, Thixo namandla. Thabatha indawo ke, Nkosi yam, njengoThixo. Laziwa nguwe kanye ubunzulu benxeba. Yenza umsebenzi wakho, Nkosi yam, ngoba you are the great comforter, you are the great healer, Thixo namandla. Thina siza kuzama. Kodwa into endiyicelayo, sebenza ezintliziyweni zabo. Banike, Nkosi yam, ukwamkela, Thixo namandla. Banike ukwamkela, Moya oyingcwele. Banike, Nkosi yam, ukuthula, Thixo wethu. Bavume laa mhlabeleli othi, "It is well with my soul." Noba intliziyo zidandathekile, kodwa bathi kuhleke moya wam, ngoba wena Thixo uzaba kunye nabo ngalo lonke ixesha. Beka, Nkosi yam, bonke abantu abazawuthi baqhube le nkonzo, nakuspika, Thixo wethu, bonke abantu abazawuthi baparticipate. Ekugqibeleni, Thixo namandla, andimlibali umongameli nakumfundisi uMazaleni, Nkosi yam. Okokoko, Thixo wethu, engcwaba nangomso, Moya oyingcwele, usamelwe ngomnye umngcwabo, Nkosi yam. Nangolosini umile ungcwabo, akunasuku lutheni, Thixo namandla. Into endiyicelayo into yoba uzume ommeleze, Nkosi yam, mane umnika amazwi, Nkosi, afaneleyo, Nkosi, okuthuthuzela abantu bakho. Inyaniso, Thixo, naye uyakudinga, Nkosi, ukomelezwa, ngoba, Thixo wethu, akho nto ilula. Kodwa ithemba lethu lonke silibeka kuwe njengoThixo. Masingaze ke, Nkosi yam, sidaniswe nakanye. NgoYesu Kristu Inkosi yethu, amen. Bawethu osezulwini, maliphathwe ngobungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengokuba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengoba nathi sixolela abo basonayo thina, ungasingenisi ekuhendweni, sisindise enkohlakalweni, ngokuba ubukumkani nibubo bakho, namandla engawakho, nobungcwalisa bubo bakho, kude kube ngunaphakade. Ameni. Udumiso malubekho kuye uYise, nakuye uNyana, Kuye uMoya oyiNgcwele, njengoba kunjalo kwasekuqalekeni, injalo kunje, iyakumana kanjalo kude kube nguna. Singahlala phansi. Sifunda isifundo salemini sokuvula, abaseKorinte bokuqala, sahluko 15. 1 Corinthians chapter 15. We commence to read from verses 45 till verse 58. Ifundeka ke ngolu hlobo. Kananjalo ke kubhaliwe ukuthi owokuqala uAdam waba ngumphefumlo odla ubomi. Owokugqibela uAdam waba ngumoya odlisa ubomi. Kulo kwaqali ngokomoya kuqala ngokomphefumlo kwandule ukuza okomoya. Owokuqala umntu uvela emhlabeni ungomhlaba, owesibini umntu yinkosi ivela ezulwini. Into ayiyo awomhlaba bakwayiloo nto abomhlaba, kananjalo into ayiyo asezulwini bakwayiloo nto abasezulwini nabo. Nanjengokokuba siwuthwele umfanekiso wakhe womhlaba, sowuthwala nomfanekiso wakhe wasezulwini. Kodwa oku ndiyakutsho, bazalwana, oba inyama negazi ayingelidli ilifa lokungaboli. Bonani ke, ndiyanixelela imfihlakalo, asiyikulala kufa sonke, kodwa siyaguqulwa sonke ngesaquphe nangephanyazo nangexilongo lokugqibela. Ngoba ixilongo lokugqibela liyakuhlokoma, bavuka abafileyo bengenakubola, nathi siyaguqulwa. Ngokokuba okubolayo kufanele ukwambatha ukungaboli, nokufayo kufanele ukwambatha ukungafi. Xa ke oko kubolayo kwambethe ukungaboli, nokufayo kwambethe ukungafi, kuyawuze ke kwenzeke elo lizwi elibhaliweyo lokuthi ukufa kuginyelwe eloyisweni. Luphi na kufa ulamvila lwakho? Luphi na Hadesi uloyiso lwakho? Ke kaloku ulwamvila lokufa sisono, namandla esono ngumthetho. Makubulelwe kuThixo sinika uloyiso ngayo iNkosi yethu Yesu Kristu. Ngakoko ke bazalwana bam abathandiweyo, iba niqinile, ningenakushenxiswa, nikholisa ukwanda nje emsebenzini weNkosi amaxesha onke, nisazi njengokokuba umzamo wenu awusiyonto ingento eNkosini. Eli ke lilizwi leNkosi, iNkosi yoxolo mayisikelele ithamsanqelise ukufundwa kwamazwi walo ngokude kube ngunaphakade. Amen. Eli sike isigaba sizawunika uspika okokuba ibe nguye ozawuthi abhexeshe aqhube asinike ngelo xesha elifanelekileyo. Awuphinde man Phem sowundincedile ube khona sisi. Oh. Khonga maxesha onke ukhonga maxesha onke phaya ezinkwenkwezini ukho wena ezulwini wabuka teselukhona xa singekabikho zona xa singekabikho zona zodazi gqibeke zonke kuthitsha balala konke ube wena ungapheli ube we usahleli ube we na usahleli. Enkosi kakhulu, enkosi kakhulu mongameli wam utata umongameli, abefundisi, ikhaya lakuloceba wethu ubhanqo, ikhaya. lamaBhele. Ngale mina namhlanje xa lithokombisa intloko. Lithi njengexhama litsalela emfuleni wamanzi. Wenjenjalo umphefumlo wam ukulangazelela iNkosi. I-leadership ye-region led by the regional coordinator uComrade Nqakula and the entire region. Iinkokheli zokuhlala, abamelwane, abantu basekuhlaleni, ooceba ebhungeni, abakwisigqeba sikasodolophu, ooceba basekuhlaleni, iintatheli phakathi kwethu ngale mina namhlanje, nayo wonke umntu bethuna endingabe kanti andimkhankanyanga ngale mina namhlanje, ndiyanibulisa. Kufanelekile tata umongameli kuqala inkonzo, futhi kufanelekile kugqibezela inkonzo, ngoba kungobabalo lukaThixo into yoba thina simi kule ndawo. Xa kwesi sithuba umngane wethu wathi cizimanya nokusebenzela abantu besizwe nokusebenzela isizwe, wanamazwi athi kuye, "I shall pass this way but once. If any good or any kindness I must do, let me not defer and do it now, for I shall not pass this way again." Ukhansela Captain Bobhanqo nani Mabhele, kulento yale new normal mongameli sikuyo, ndiyagcuma endlini, andikwazi nokuthetha, ndithethelwa ngabantwana. Kodwa ukhansela captain njengomkhokeli wam ebhungeni, nam endiguqa kuye pha ebhungeni, wayazi into yobana njengenkokheli xa ingayiboniyo enye imvu funeka ahlale emane eyikhangela. Abantwana bam abamazi ebusweni, kodwa ilizwi lakhe bayalazi. Bekugqitha i-2 days amane utshekisha, abantwana bayithatha ifowuni bayibeke emnyango, athi, "Speaker, siza kuthandazela." Little did I know into yoba emveni kweentsuku nje xa ndichacha mna, yena uzawungena, kanti nje bethandazela mna, yena uzawudlula. Ndiyayibulela loo nto mongameli, ilithamsanqa kum ngoba ndisheke nomthandazo wakhe owaziwa ngabantwana bam, noxa bengamazi ebusweni, kodwa ilizwi lakhe nesithembiso sento basamthandazela umama senzekile, ngoba ndimi kule ndawo namhlanje. Ndiyambonga uThixo ngaloo nto. Ndiyanibonga abazali basekhaya, ngoba kuyacaca into yoba uphuma ekhayeni. Ikhaya libonakala apha emntwini xa kukho izinto ezithandabuzisayo, abonakala umntwana ophuma ekhaya. Ngesi sithuba andifuni otya nexesha, ndifuna unamkela nonke abantu abakhoyo phakathi kwethu, ngakumbi abantu abangaqhelanga uba phakathi kwethu, otata uBongani Gxilishe. Asifane sinibone ngamaxesha amanintsi, siyayivuyela into oyibona phakathi kwethu. Utata uLincoln Mali, ubukho benu phakathi kwethu kusinika ithemba. Ndizawucela kwesi sithuba ke ukuze siqhubele mgama siphakame kwenzela uba sisicule uNkosi sikelele Afrika sibe nokwazi ukuqhuba ngokupheleleyo. Ndizawuzama kuhlabela, andingomculi kodwa ndizawuzama utatabaza. Siculeni sonke siphakamile uNkosi sikelele uAfrika. Ngoba liqhawe lesizwe eli liwe kule ndawo. Nkosi sikelele Afrika maluphakami suphondo lwayo yizwa imithandazo yethu Nkosi sikelela thina lusapho lwayo Morena boloka setšhaba sa heso, o fedise dintwa le matswele, o se boloke, o se boloke, o se boloke Morena, o se boloke setšhaba sa heso, setšhaba sa South Africa. Afrika. Uit die blou van onze hemel, uit die diepte van ons see, oor ons ewige gebeugtes wat die kranse antwoord gee. Sounds the call to come together and united we shall stand. Let us live and strive for freedom in South Africa. Enkosi, ndiyabulela kakhulu. Ndiyacinga uba noko ndizamile. Bendingenaze ndimphoxe ukhansila wam. Tsi inzima tata mongameli, intsumpa yam into esikuyo yale new normal. Kodwa ke ithemba lithi uThixo ukhona. Kwaye uThixo esimkhonzayo ngoba izolo, ngoba namhlanje nangomso akaguquguquki. Kwesi sithuba ngenxa yamaxesha sizawucela ufundo lwe-obituary, ifemeli isinike umntu azosifundela i-obituary of our late councillor, Councillor Captain. Ncediso was born on the 5th of July 1965 to Mr. Makhosonke Stanford Captain owayesaziwa ngoBhanqo and Mrs. Nomachina Agnes Captain uMaMbhele. He was born a twin with Ngcediswa Roslyn Ngangani Kaptein. He attended primary school at David Vuku and went to Itembelihle High School. He was expelled at Itembelihle High School for political activism and registered at Ikaiya College of Education. Kepi's political foundation was greatly influenced and shaped by political struggles of the 80s. It was a time when students under the banner of COSAS embarked on protected school boycotts, demanding that doors of learning must be opened to all. He was an active member of both COSAS and Young Christian Students, also known as YCS. Characteristically, Ngetiso kept his political activism away from his family, especially his stern mother. His parents only learned of his activism when he was arrested with the late CDE Sheya Kulati on a train while traveling from a YCS meeting in Johannesburg in 1986. Ikaiya Technical College was a conservative institution with no history of student struggles. The institution had a number of security agents who were disguised as academic lecturers. Consequently, within no time, Ngcediso was subjected to most vicious political persecution by the Lily White administration of that institution. It was during this time that he was assigned to serve in the National Education Crisis Committee, also known as the NEC, a structure which was initially established as a parents' committee in response to the education crisis, but later became a popular platform for alternative people's education and as a response of the intransigency of the apartheid education authorities, who had completely lost both moral and political authority, particularly in the black township schools. It was in the NEC where he served as a regional treasurer alongside prominent community leaders and Idamasa clergy luminaries like Reverend Kundu, Soga, Aya, and Pasha, that he grew both in moral stature and leadership. It was also in this capacity where he interacted and helped a lot of parents, students, and teachers who were the victims of the conflicts which characterized the education crisis of the time. This exposure watered the seed of service, humility, selflessness, and discipline that had been planted by his parents. It is indeed an example of to be emulated. It only became a natural post in 1994, the democratic breakthrough, that Ngcediso would join the new Department of Education as a community liaison officer, responsible for stakeholder management and conflict resolution management. He also expressed his passion of education by serving in the education desk of the ANC, and later served as an executive member of the Education Aid Program, also known as the EAP, which was responsible for awarding risk bursaries for university students. He was later appointed to serve in the Advisory Council of the MEC for Education, Mrs. Nomiso Balindlela. On the political front, following the unbanning of the ANC in 1990, Kepi was in 1991 elected as a regional treasurer of the ANC Youth League and served in its provisional youth committee, which facilitated establishment of the ANC Youth League. He also served in the National Youth Development Committee. It was in carrying out of his responsibilities during this tenure where he distinguished himself as a trusted steward of the organizational resources and reliable, honest activists of impeccable integrity. These values, which are associated with his historic mission of ANC and as a liberation movement, became the hallmark of his political activism and leadership responsibility to the end of his life. Typical of Ngcediso, for some time he avoided any overtures for himself to become a career politician until 2006, when he was deployed by the ANC as a PR councillor. Later on, he was elected as a councillor of Ward 17 in New Brighton, a responsibility he held with humility and distinction until his last day on earth. Ncediso Kaptein will always be remembered as people's councillor and someone who not only cared about the plight of his people, but one who lived amongst them and continuously championed their struggles and aspiration. In March 2017, he was elected into the executive committee of the ANC's Nelson Mandela region, and in November 2018 was appointed to its regional task team, which was deployed in Alex Matikinca cluster, after the REC was disbanded by the PEC. At the time of his unfortunate demise, he was still serving in the RTT and had just been elected as acting chief whip of the Nelson Mandela Bay Council. He served in various capacities, including the Municipal Public Accounts Committee, which was also known as the MPAC, a committee that is responsible for political oversight on financial management. In the midst of everything that has been said and written about the levels of corruption in the metro, Okepi distinguished himself as an honest, principled councillor whose sole mission was to improve the livelihood of residents of the ward of Ward 17 and the metro in general. He was indeed incorruptible. It is no wonder that he enjoyed popular support among the residents and commanded respect among his fellow councillors. Tributes by his ANC colleagues and representatives of the opposition parties at the council meetings held on the 24th of November 2020, upon hearing the sad news of his passing, bear testimony to this fact. He also had the honor of representing the Nelson Mandela Metro in various international winning programs in countries like Sweden and the United States of America. The people of the Nelson Mandela metropolitan area have lost not only a true, genuine servant of the people, but a trustworthy, dependable leader of the liberation movement, whose memory and unmatched political commitment to the plight of the ordinary people will reverberate for many years to come. He leaves behind his three sisters and one brother, his son Uluvuyo and two daughters, Uziphozihle and Precious, his granddaughter Asange, and his nephews and nieces. We will always miss his ready, warm, disarming smile and personality. Phumla ngoxolo Bhanqo Dumani. Ugqatso ulufezile, sohlala sikukhumbula. Enkosi kakhulu, sibulele kwesi sithuba. Sigqithele ngoku kumgca ongezantsi. Acting Executive Mayor, Councillor Tsonono Buyeye, the provincial leadership of the Democratic Alliance. Let me also at this stage acknowledge you. Acting Executive Mayor ke yena ke would know into yoba xa usandovuka kwi-coronavirus nanjengomntu ebeleliswe yiyo, ndisarecoverisha, andikathathi kakuhle. Mongameli, kuthiwa masifuthe qho nge-eucalyptus oil. Ndifumanisa uba amehlo la, i-eucalyptus oil uphuma xa sekukudala ungaboni nakakuhle, kodwa ke yinto xa bendisiya kugqirha isithi hayi, izawuphinda ibe right. Mandimbulele uThixo ngondipha ubabalo lwakhe ndibe kanti ndiyakwazi ukuma nam emveni kwaloo ngulo kule ndawo ndimi kuyo. Ndicela uxolo kwangoku, mhlawumbi ezinye izinto ndingazigqwidisa ngoba yinto engubhubhane esingayaziyo le, futhi ifika kuthi ngokwahlukeneyo, ngoba elam ibali lingangafani nelakho ibali. Kodwa ngofefe likaThixo siyamcela uThixo. Asigcine. Kwesi sithuba ndizawubiza ngaphambili u-acting executive mayor obesebenza nokhansila azosixelela, axelele nefemeli kaBhanqo into yoba ebesebenza njani naye, ebengumntu onjani na phakathi kwebhunga. Sizawucela ke kwesi sithuba, sodolophu, uphakame uze ngasentla. Mandibulise kodata umongameli. Ndibulise kwifemeli yaka Captain Obhanqo nabo bonke abantu abasondeleyo kuye. Ndibulise iinkokheli zonke ezikhoyo apha ngaphakathi kwethu. Public representatives ezilapha kwizifiye zonke zoburhulumento. Oceba bonke, sibulise kakhulu kwi-leadership ye-African National Congress apho Captain agqibe ubomi bakhe khona. Ndizaba mfutshane, Speaker. Kulo myalezo wovelwano siza kwenza nanjengabantu ebebesebenze no-councillor uNcediso Captain i-obituary ebifundwa apha igqibile ukuchaza ngo-captain. Eyam nje kukuchaza kancinci ngomsebenzi wakhe ebewenza ebhungeni. Ndinibulisa lo nonke ngegama elihle lomfeli nomvukeli wethu onguYesu Kristu. Amen. Mhlawumbi ngokuvakala kwesithonga sokuwa kwalo mthi mkhulu, uluntu lwethu kumasipala weNelson Mandela Bay luyakukhwankqiswa, luzikise ukucinga, luzibuyise, luve, lubone ukuba ngabinalusini kotshaba esijongene nalo, luncedise ekulweni lo bhubhane we-COVID-19, luzikhusele, lusinde, sikwazi nokusindisa imiphefumlo yabazali, izisele zenyathi. Our seasoned leaders and frontline workers are dying in the battlefield. COVID-19 has once again robbed us of one of our own. Xa uthetha ngeenkokheli, ifolosi, amadoda anyanisekileyo nazinikeleyo kutshintsho lwempilo yoluntu lomzi omnyama that are leading from the front, awukwazi ukulishiya igama likaKhepi, councillor wakwa-Ward 17 kweli Bhayi. Susela kwinto ebifundiwe, COSAS, Young Christian Workers, National Education Committee, ANC Youth League and all other structures that he served on. Councillor Captain and the acting chief whip of the ANC, sithi tutwini kwifemeli yakhe. Sithi ngxe kubo bonke abosapho nezalamane zika Councillor Cappy. Mazonethole ngokusiboleka yena njengenkokheli yoluntu. We are highly indebted to you. Kambe lento isisitya esidle esihle asidleli. Phakathi kokudliwa kobomi kuyinene ukuba sikwasekufeni. Xa ndishwankathela amagqabantshintshi ngale nkokheli uCaptain, ndingathi he was indeed a devoted family man. Earlier on apha it was read that Captain was also part of the International Relations Committee. I served in that committee with Cappy, and we've traveled together. Mna andingomntu ndifunde pha kuye le nto. Ndiyalwa pha endlini enkosikazi xa ndihambile. UCappy ke undifundise into yoba xa uhambile sungena njengezandla endlini fondini. Kukho eli candelo loomama, mos zikhona iivenkile, kuthiwa ivenkile icace nje isabhalwa pha ngaphandle uba ivenkile yoomama. Ebendifaka kwezaa venkile, ndinefoto yakhe engazange ndiyibonise mntu, endamfota ebeka ilokhwe ngapha, uphethe enye ngapha, ucingela. Uzange ke ndadibana newele lakhe, kodwa into ayininzi into endiyaziyo ngewele lakhe, because belimhlupha xa ehambile, alifuni uba abuye ehamba ngezandla, funeke kangene ezilokhweni uCappy, because he loved his family, abantwana bakhe. We would make sure uba uyathatha noba into incinci xa ehambile to bring something for those who are closest to him. He was always focused and reliable. UCappy, he is not somebody who's all over the place. He, xa ufuna umuntu oya naye edabini kwizinto ezi, yazi mos xa sisiphangela kukho izinto zilapha phandle, uthi xa ungxola ubonwe ngumuntu wonke, but kukho izinto zingabonwayo zangaphakathi. Umuntu okuthiwa usebenza kwi-MPEC, nobody from outside uzawuyazi how to hold people accountable for umsebenzi wabo. Laa nto ayingxolwa yona yinto yangaphandle, yangaphakathi. Captain ebengumntu waloo nto, ebengengomntu ubuzawufana ufunde kakhulu ngaye emaphepheni. Bakhona ke abantu baka everyday sifunda ngabo kokoko, asithi barongo, kodwa ke abantu abafani. Captain ebeyiloo breed njalo. Kukho le nto ke xa kusetyenzwa yokuthi abantu bangavani ngamaxesha athile, and he will always find ways of trying into yoba abantu okanye adibanise imihlambi eyalanayo. Sisebenza kwixesha elinzima, sininzi into nje esiye singavani ngazo, but abantu abafana noCappy will always into yoba bazame into yoba badibanise abantu. Kungekho lula, kukho abantu abaphuma ezipokothweni, uthi umbamba ngapha uphumela kwelinye icala. Seasoned politicians like Cappy, who have seen it all, who have been in the forefront since the days of apartheid, they will always make sure ukuthi banendlela yokuthetha. That's one thing about Cappy. In council as well within the ANC currently is led by young people, but indelelo bungasoze uyifumane kuCappy. Every time efuna ukwenza into, he will call athi kuza kwenzeka into ethile okanye bendicela sidibane. He will never impose himself, always make sure uba uhamba nabantu, akahambi yedwa. Speaker, xa ndivala, the sad news of Captain's passing, we then conducted one of the people he worked close with, and the mayor of the city of Gothenburg, Executive Mayor Axel Josephson, had this message that he asked me to make sure that I read it for the family and those who are in attendance today. And I quote, Speaker, "We grieved when we received the news of the passing of Councillor Captain. Nelson Mandela Bay and the city of Gothenburg have been partner cities for 21 consecutive years. We have achieved so much together during these years. Councillor Captain was the longest standing part of our partnership, and we all have to thank him for. We all have much to thank him for. His participation in the development of the partnership, his inputs to the project, and his generosity in guiding us newcomers in our joint work was impeccable. It was always a pleasure to meet and work with Councillor Captain. He will be sadly missed by all. I speak for both present and former members of the management committee, as well as project members in Gothenburg. We send our deepest condolences to his family and all he has left behind. Close quote. Xa ndivala, Speaker, inkomo yenqoma kambe yintsengibheka. Goduka bhanqo. Amabhongo wafezile. Buntu bonke bugqibile. Asilibali ukuyaleza uluntu lweNelson Mandela Bay Municipality ngokubanzi. 2020 has been the most challenging year for all of us in the metro. The unprecedented outbreak of COVID-19 pandemic being the worst challenge that is still upon us. Kwanele ngezikhalo, kwanele ngokufa. Ukufa kukaKhepi makungabi lolize. As leaders, we strive to alleviate, contain, minimize, and prevent further escalation of the disaster. We need all hands on deck. We urge the community of Nelson Mandela Bay to assist us by simply adhering to the simple precautionary rules and regulations of the COVID-19 for all of us to stay alive. We are now the epicenter of COVID-19 in South Africa. And we call on all people of our city. The pictures, the visuals that we see are a worry. People are still acting as if there is no COVID. We want to urge, as we again lay one of the leaders in our city, to say, please let us make sure that we adhere to the regulations. We know there are people who have lost their lives or people who have contracted COVID. People who would say, at all times, I sanitized, I wore a mask, I kept social distance, but I still contracted COVID. Loo nto ayisibangeli into yoba senze okanye sibehave okwabantu ingathi akho nto. Sicela napha ezicaweni, tata umongameli, ibe ivangeli eshunyayelwayo. Kwiindawo esihamba kuzo nanjengabantu abamanyelwayo siyishumayele le nto yale COVID kude lifumaneke ichiza layo. Ngaloo mazwi ke sithi lala uphumle Mdumane, sobonana ekuseni. Thank you very much. Enkosi sodolophu, siyabulela kakhulu. Andifuni ulibazisa nexesha. Kwesi isithuba sizawubiza izihlobo zakhe. Andazi ke noba mhlambi ukhona na okanye bakhona na abazawuthetha on behalf ubuhlobo okanye ndigqithe ndiye kwi-community leader utata uGxilishe. Oh, umhlobo. Oh, okay. Oh, uphakamela ubuhlobo. Uxolo, uxolo, uxolo tata. Bendilicelile ke uxolo, ndisarecoverisha bethunani. 3 weeks ndiyihleli kodwa andikami kakuhle. Imeko yale nto e-new normal sikuyo. Usiphatha ngobubele, usinika ubungcwele, ubaba ukhonzayo, ukuthamsanqelekayo, ithamsanqa elikhulu, ithamsanqa elizulu, likuthembayo okuye ngokuba Thank you. Program Director, bafundisi abakhoyo apha namhlanje, ifamily ka Captain uNcediso, Amantshilibe namabhele, Acting Mayor ne municipal representatives, comrades and friends. I stand here representing many friends and comrades of the late Ncediso Captain Ubhanqo, Umtshilibe Umdumane. It is indeed with a sense of deep loss and pain that we have to close a chapter of 35 years and more of a genuine mutual loyal friendship, comradeship and brotherhood. I would like to thank Mlungisi Ncame for representing us very well in the preparations for the funeral, as some of us could not be physically here. Before I proceed to represent these friends, let me strike a personal note. My mother and that of Captain Gomampele, who worked together at Livingston Hospital. No mama was Lincoln. And they were part of a network yemigalelo yamanesi. So besides our long history of comradeship, we grew up with these guys as family friends. Captain would refer to me as his cousin, when he is in a good mood. So it wasn't strange that our mother or our mothers knew about KP's political involvement, and her mother was the last to know. And once she knew, she was on Ncediso's case. I remember one incident where we were supposed to go on some regional visit, and we went to pick up KP at his home. We waited and waited, and after some time, came out to Mambele and came in the direction of the car. And those who were known to her started to hide behind the seats of the car. She came straight to Comrade Khalawe, who was on the driving seat, a teacher who was older than the rest of us. And she introduced herself as Ncediso's mother and went on to say, "Ndiyakucela bhuti, I plead with you, please leave this child and not go with him. I am a widow. This child is left in my care by his father. I'm really pleading with you. When he gets into trouble, I'll have to pick up the pieces." So we left without KP to that meeting. Since last Tuesday, that fateful day of the 24th November, I wished Mambele could just wake up. The tributes and condolences from many people who expressed their collective experiences of the life and times of Comrade KP, how he touched their lives, how he helped them in opening the doors that have been closed to them, how he made it possible for some people to realize their dreams. I'm sure Mambele would have been proud that his son not only became an outstanding, trusted leader, but that he lived according to the teachings and values she raised him with. KP has served in a number of structures which have been enlisted in the obituary, where he had been given many responsibilities. And we are proud to say he carried out all these responsibilities with amazing honesty and integrity. He helped many through the NECC, students who were either looking for school placement or were in conflict with authorities. Teachers who were facing the threat of displacement from their families as a result of deployment to some far-flung areas. And as a counselor, he helped a number of people and families who were in destitute. We can say with confidence that we have never received any reports or insinuation that he once sought any personal favors, material benefits, sexual favors, or payments in kind. Throughout his deployment in the Nelson Mandela, he was like Daniel in the lion's den, a toxic and corrupt environment, full of temptations and power trappings. But through the prayers of Mambele, the lions refused to devour him, and his integrity remained untouchable. The captain we know was not a demagogue, not an abstract theoretician. He didn't believe in empty slogans. He didn't believe in ANC T-shirt, you must wear a T-shirt to be a comrade. But he was a dedicated, honest, and trustworthy community development practitioner who has been more concerned on what needs to be done to improve the quality of lives of the people. Not a better life for himself. He would be happy and excited to share with us about the developments in his ward, the building of a community hall, the building of a swimming pool. And he had never discussed tenders of the municipality with us or attempted to entice us to get involved in the tenders of municipality. His strength, which was the envy of many of us of his generation, has been his ability to remain in constant contact with the ordinary people. He lived, eat, sleep people's problems, always eager to make a difference in people's lives. There is a document of the ANC generally referred to as "Through the Eyes of the Needle." Some in the movement, they quoted this document without even knowing its content. And those who claim to know its content have certainly not lived up to any of its values. Kepi's life was a practical expression and embodiment of the values in this document. Bhango, Mtshilibe, umzamo omhle uzamile. Xa ufika ngaphesheya unika ingxelo. Kogodolozi, kohashe. Tell them that the dream which they had to have a one city, one tax base is increasingly fading away. Our once thriving, vibrant, solid municipality has been destroyed into smithereens by thieving vandals with no shame. It is now a shadow of itself. If you happen to meet in particular Omgov, tell him that our consciences are troubled. Izazela zethu azonwabanga. We are ashamed as we are guilty by complicity. We stood by the side and remained silent when the core values of the movement were being trashed and are still continue to be invalidated at the altar of personal greed and thuggery. But people will finally overcome. Nothing will stop the people from enjoying their freedoms. Farewell, Mdumane. It was a great fun to have you around. Sobonana kwelizayo. Kwifamily ka Ncediso sithi nxe akuhlanga lungehlanga. Kubantwana bakhe, your daddy loved you. We would ask him whenever he mentions one of you, "Which one are you talking about?" He would just smile and his face would lighten up and brighten with love and pride. Enkosi. Bye bye, Mdumane. Enkosi kakhulu. Kube njalo kude kube nguphakade kude kube ngunaphakade. Nkosi kakhulu, mfundisi wam, andifuni nowaxoxa. I'm taking points home. Andifuni nowaxoxa. Andifuni nowaxoxa. Bendinikwe ii-amendments kule program. Ndizawumane ke ngoku ndijonga phaa naphaa. Kunesithethi ebekuthiwa izawuba sisithethi sobumelwane. Utata uPatrick Tyakane. Tyali. Tyalane. Tata uPatrick Tyalane. Isithethi sobumelwane. Ndizamcela eze ngaphambili naye. Andifuni nophosa ixesha elibekiweyo. Nibomhlaba wena wazisa izizwe iintaba iba. Ndizibulisele kuwe bawo umongameli naku umeya wesixeko saseNelson Mandela Bay nakwifemeli yakwaCaptain nakubamelwane. Bawo umongameli, into yokaCaptain ize ngendlela engekho ntle ngexesha elirongo. Ifemeli ikhathazekile kakhulu kokushiywa kwethu nguCaptain. Ngale mini ndifumana lo mphanga kwabakho umntu omnye endimcingayo, ndacinga ngewele likaCaptain uNcediswa. Kuthe xa kusenzeka le nto ndathi, oh uNcence. Abanye ke balapha bayazi uba kutheni ndenze loo nto xa ndicinga ngoNcediswa, iwele likaNcediswa. Phaya kwela khaya napha kweli khaya lasekhaya, ngoba kaloku singabantu baseNomngqokwana. Uyayibona mos iNomngqokwana ingakanani, uqala ku-1 uphela ku-28. So besisistrato eselona hlobo esincinci esivana kakhulu, very close. Kwa-1 nakwa-28 uthetha into enye, nakwa-14 nakwa-27. UCappy ke ukhula ke engumntu othuleyo, ebengesosithethi kakhulu kuNcediso. Ndikhumbula ngelaa xesha esakhula kumnandi kwesaa strato, uCappy bumbona noba kuyadlala, udlala dlala yena alahleke. Ndiye ndithi ngenye imini xa ndincokola naye ndithi, eyi, into zakho wena zizimele. Abuze Pet ngoba ndithi, mfondini, yazi ubona kwabanye abantu banyuka besihla besithi bedlala kumnandi, wena asoze ubonakale. Athi, kaloku mna into zam asoze uzibone zam na Patrick, mna ndineento zam ezizodwa ezingafaniyo nezabanye abantu. Ngelo xesha ke uCaptain sikhula kumnandi phaa kwezaa strato, ngoba kaloku phaa kwezaa strato sethu indlu nganye bawufumana 4, 5, 6 abantwana. Sinyuke ke siyotsho kwezinye izindlu, ufumane iteam egcweleyo, kwenye indlu ufumane first team no second team. Uthi xa uvela esikolweni, sibuye esikolweni kumnandi, siphume sonke, ungacinga ngabanye bezinye izitrato yirali ngabapha noMngqokwane. Akho ndlu ke phaa ebisithi 1 umntana, qala phaa koo-4, 3, 4, nyuka koo-6. Lapha ekhaya sasiba yi-6 abantwana, 6, 1, kodwa unyuka eyi xo ufumana ke phaa kwa-7, uthi heyi team egcweleyo, uthi kwafo first no-second. Kwakumnandi kakhulu, isihlalo kwakumnandi kakhulu, very close. And sikhula ke no-Captain ke ngexesha abazali bethu uninzi lwabo lusaphila and kumnandi. Usithi xa ufuna ityuwa ingekho apha ekhaya, kuthiwa iya phaa ka-14, uthi xa ingekho ityuwa kuthiwa iya ka-27, njalo njalo ngolo hlobo. Lukhulu yindlela ebesikhula ngayo ke leyo. UNcediso ke apha ke kweli cala lasekudlaleni noko uCappy mani ebholeni khange abe nantsi kakhulu. Naloo nto yozo challenge zethu besizenza, umbone uba noko mani eyi nemilenze yakhe noko ayikho strong, ububhityaka ububhityile qha ke uyafosta uyabo. But apha ekukhuleni Captain kobu bumnandi abubonileyo, he took a pause and looked around, wathi, ewe kumnandi, kumnandi, sadlala yonke into, kodwa kukho le nto ingekhoyo, umuntu omnyama akakhululekanga. And he took a decision, Captain wajoin struggle nge-80s eziba kutshiwo nje. But ke mos kuyathethwa mos ngabantu, hey noCappy ngoku ubulawe, kuthiwa asuka le ntwana, kuthiwa le ntwana yhu yabo, because uCaptain azange abe ngcole esithi amandla besenza zonke ezaa zinto efuna ukwaziwa. No, uCap into zakhe bezi submarine. He was an introvert uCaptain, because xa sincokola soba yi-two and ke benayo indawo yohleba ke soziqonde. So xa sincokola sobabili ke noCappy, athi, heyi ubani tshomi yakho uyayithanda imali? Yhu, ndithi ubani, uyamazi, mazi udacimela, athi xa kuthethwa ngemali. Heyi, ndiqonde, heyi, Cap uyageza ke ngoku. Ngoku ngenye imini ke ngoku ne apha kwizinto zethu zolantsika kuba besifana gqithi kakhulu, kuba nam ikhephu ikhona, ikhephu wakwandenzela yona shem yomntana, iinto zesikolo, because phaa ekuhlaleni ucaptain ebelulutho phaa esitratweni noNgqokwane. Kwifemeli yakhe ebelulutho ucaptain, icommunity, Ward 17, wenza into ezininzi. And ke mos akangxoli ne, bahleli sobabini bet cap, no man, zoba kwikliniki phaa eTshangane nyhani. Ndifuna ususa la magxoks kaBranox phaa, yabo, Branox angcolisa phaa. Yes, aba kwikliniki. Heyi, nyhani yakhona nyhani ikliniki. Zaba ke neholo apha, mane ndixelela ke zini nyhani phi phaa ezantsi. Khephi iphi laa holo? Nantsi, yajonga, yaphuma nyhani iholo. Okwesithathu, heyi, le chap ji kuyachetywa phaa ngakuwe ne, ndithanda bona kuyacheba phaa, kuyacheba, kuyacheba. Athi zaba khona i-swimming pool. Ya, ikhephi iyasebenza mos. Athi hayi, ya, ndiyasebenza, ndisebenza naphaa ngakokwenu mos, kuyachetywa, yabona, phaa ngakokwenu. Caba uthi ke kum ngenye imini apha ekuncokoleni, kukho ikhansila ethile kuye, ithi le council, "Captain, kutheni mali le area yakho kumhlophe mani? Qho khepha ebusuku phaya kumhlophe le area yakho, ulayitile phaa." Uthi ucaptain, ndeyibheda qona le, ayindazi le, ndijonga ndiyasebenza mna. Uyathanda uzincoma qha, soze ucaptain ame eplatformini apha address abantu azincome. No, njalo belecaleni kokuhleba kwakhe ke imisebenzi mos, kuyaselwa mos emisebenzini, xolo bamfundisi, kuyaselwa mos. Athi, heyi, kutheni abantu abashushu bethanda uthetha kangaka nje, abathetha phezulu manibhet ntoni tani? Ungaseli nje wena, uzoyibona le nto. Thanda mani uthetha, ukuthetha ngabantu wena mani. Ah, suka jini, ndithe nqa abantu xa abantu beshu bathanda bawa bera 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 bera, yonqena kuthetha ke yena ke. Ndiyamtsala ke ngoku ekugqibeleni, gqibelisa kwethu besikumsebenzi se-Algoa komnye ummelwane wethu uZenzo uNombewu senkomeni. Gqibela kwam ukhephi, hayi ke, sihleli phaa kumsebenzi ongaphambi koko, sasisonke kuwele lakhe elinomsebenzi, sihleli phaa egaraji yoweleni. Xa bukhephi mos, ngokomthetho wasenkundleni, Madiba, awuphakama uhambe, funeka umise uchaze uba ntonto ndihamba ngoku, ndandisezawugqiba mfundisi. Hayi ke, caba ke ngoku ne ahambe nje, kusikwilwe ke ngabantu uba heyi, lo mntu lona uthe yena akazoyenza loo nto. Khephi, phakama loku address, danzoyenza loo nto leyo. So umzeli uyayazi loo nto leyo. Eyi, nditshephe njani, sidibana kwaNombewu, ndijonge, kutheni wena xa ungafuni uthetha? Hayi manibhede, andazi mos mna, andingomntu uthanda uthetha. Ndithi uthetha phi? Zeziphi iindawo uthetha kuzo? Because uyaziwa and uyinkokheli, funeka ubonakale khephi nasemisebenzini yesiXhosa. Yeka ipolitiki le, nasemisebenzini yesiXhosa uphakama uthethe. Uthi hayi mani, ipolitiki ayifani nomsebenzi wasenkundleni. So sentsho uba behlalisana ngolo hlobo. Captain ithandile ke ifemeli yakhe, bathandile abamelwane, bathandile especially abantu beward yakhe ucaptain. Ndithi kukhephi, may your soul rest in peace, mmelwane wam, uThixo abe nawe. Enkosi kakhulu bamfundisi. Nkosi kakhulu tatam. Linene eliluthethayo. Ebengungumntu ukhwazayo ucomrade ucaptain. Futhi bungasoze uluqonde uthandwa nalo kumaxesha amanintsi. Ungumntu okubizela ecaleni. Athi laa nto beningaboni ngayo ngasonye izolo. The following day, uCouncillor Captain will come back and talk to you. Iphinde ke loo nto ibonakalise into yobana uphuma kwikhaya elinjani. It always goes back kwi-upbringing yakho. Siyabubulela ubomi bakhe. Ngoku ndizawubiza isithethi sekhaya. Iwele lakhe uSisincediswa Ngangani. Ndiyazibulisela kumongameli, ndizibusele kwifemeli nawo wonke umntu okhoyo. I'll be speaking on behalf of udabawo wam uNcediswa. Ncediso, I don't know where to begin. We thought that you would come back to us, but unfortunately, God had other plans. We still wanted you amongst us. We still needed you. When we grew up, the most important thing that our parents taught us was to be humble, disciplined, and united as a family, and you continued to lead us on those principles. I remember when my siblings and I got married and moved out of the house. You continued to stay with our mother and took care of her until she passed on. When our mother passed on, you jokingly said, "Uphelile ke uShoprite." I asked what you meant and you said, "Beningena apha ekhaya ningaziphethanga ziplastic kodwa niphuma nixhakazela ingathi nivela kwaShoprite." Well, after a while ke uMambhele passed on, ikwanguye ke ofaka izinto kwiplastic. Uthi akho kwaShoprite apha. Nguye ke ngoku onikezelayo. Through all that, you continued to support us emotionally and otherwise until your last days. Whenever you had something, you would call us to come fetch it. You had special names for our children: Onomchabasan, Queen Elizabeth, or Princess Diana, no Oprah Winfrey. I will miss your calls when you checked on my husband and I would ask you, "Unjani wena?" And you would say, "Kuyaliwa ka-ANC, kuyaliwa." UBuncediso conducted family members as if they were ANC meetings. He wanted us to draw up an agenda in the resolutions from the meetings and for someone to take e-minutes. And we would tell him, "Bhuti, akho kwa ANC apha." Ncediso lived for the ANC until the last days of his life. After our older brother passed on in August, we had so many plans and things to do. We promise you all of that will be done. We will not let you down. Thank you, Ncediso, for loving us and supporting us. Thank you for taking care of us and our children. Thank you for taking care of our family home. Hamba kakuhle bhanqo, nyana kaMampela, sohlala sikukhumbula. Enkosi. Enkosi kakhulu sisi. Jonga. Ndizamane ndigayidwa likhaya ke kule program bikhe yane amendments. Ngoku esilandelayo bendifuna ukwenjenje, tata umfundisi, intsumpa yam esenkonzo ndisithethise phambi kwento yobana uthethe wena isenireya. Bendicela nje ukwenza olo tshintsho apha ndibona khona nanjengomama wangoLwesine, umcimbi wenkonzo noko ndiyawuqonda uba uhamba ndawoni. Umama omthandazo, kwesi sithuba ikhona ke isithethi kuthiwa sisithethi sasebukhweni. Andiboni igama, andiboni ntoni. Enkosi mama, ndiyabulela kakhulu kwesi sithuba. Ndizawucela ke ngoku kune clip esuka kwi-leader utata Stone ezawuthethela i-African National Congress. Kune clip abatheni ne problem phayana, yiyo ndifuna siyibeke apha. Nitshilo mos, mhlambi andazi nobhala ukhabe usipha mhlambi la message ka mamu Kivit. Oh, okay. Hayi, uchair funeka egqibelisile. This is the message from Comrade Stone Sizani on behalf of the African National Congress. I, Phumelele Stone Sizani, do solemnly swear that Ncediso Kepi Keti is my friend, my brother, and my comrade. I have many relatives. brothers, sisters, cousins, nieces, and nephews, uncles and aunts, because we as Amabamba are proud, vocal, and plenty. Yet Kepi was one special relative to me. In my 47 years in the struggle, I've never met a cleaner soul in mind and in body. Even his clothes, his car, and his home, such as this man. Captain was permanently clean. Some people claim there's nobody clean in politics. Politicians cannot have permanent friends because they always have permanent interests. However, in the struggle, you can have permanent friends because we share a permanent cause guided by permanent principles. Captain refused to be part of any factions and always chose to act as Kofi Annan between warring factions. He was trusted by all, for he was genuine at all times. He cared about the ANC. In fact, the ANC was his home, where he spent most of his life, his time, and energy. He cared for his community, where his soul was, and where his whole being still is. Some of us get tired and stay at home when lies overwhelm us, when leaders break their vows and dump the struggle principles. Captain used to visit them and beg them to come home, for the struggle needs all of us. I have never met such a diligent, humble, and honest person, yet so influential. May his soul rest in eternal peace. Masibulele kakhulu kulo myalezo ubusuka ku-Comrade Stone, and you would remember that they were very, very close together with uComrade uKepi, uComrade uStone Sizani. Ndilungise nje into encinci, he was giving the message from the fact that they worked well together, they were very close, besebenzela umbutho kwade kwangeli xesha. Kwesi sithuba ndizawunikezela kunobhala weregion azosifundela umyalezo osuka ku-chairperson wephondo, uComrade Oscar Mabuyane, egameni le-African National Congress. Sakunyusa nobhala, ndiyakwazi uyakwazi ugwija. Amandla. Viva ANC, viva. Viva ANC, viva. Long live the undying spirit of Comrade KP, long live. Long live the undying spirit of Comrade KP, long live. Speaker, nama ndithi because of time, I will be as brief as possible. Ndiqale ndibulise kwabefundisi, inkokheli zakazwi, ndibulise kusapho obhanqo kwamacalonga kwelikamama nelikatata, ndibulise ku-acting executive mayor and all leaders of organizations which are present here. Ndibulise kuni maqabane ka-African National Congress. Mine is very simple, to read a message from the provincial chairperson of the African National Congress in the Eastern Cape. Mhlambi ke, Speaker, ndidlule ngelithi khange nditye ixesha. When we say that indeed we have suffered a great loss, we are true to that because uBra Kepi was many things to many of us. Not many people can leave what is called an indelible mark, and that is a mark which he left in our lives. Ebeyithanda into emnandi uBra Kepi, you would know ke, Speaker, ezaa ntlanganiso bezibe sase Coachman. Nditsotswe phaa, ndibhataliswe ibill. Sometimes sisiwe eBeach Hotel, ebehamba nathi, Speaker. Aye nathi kooma Motherwell eSquarini, ezinye intlanganiso sizibambele phaa eHumewood naseFinnes. He was a person who was very supportive. particularly of the youth. And I think that is something which I must state here. I am only 27 years of age, have been entrusted with a responsibility by the organization. But Obra Kepi was one of the first people who showed his support openly so to myself. Understanding ke nezaqhwithe ezibakho kwi-African National Congress nobunzima ebubakho. So I can stand here and say that I too have suffered a great loss, because this was one of the comrades who was committed, who was consistent, and who was very supportive. Going to the message of the provincial chairperson of the Eastern Cape, who is also a premier of the provincial government. It reads as follows. Singurhulumente wephondo leMpuma Kapa sidlulisa amazwi ovelwano kusapho lwakaCaptain, izihlobo nezalamane ngokushiywa kwenu lilungu losapho uComrade uNcediso. Wanga uThixo namanyange elikhaya bangazithomalalisa intlungu zenu, baninike amandla okuphakama kule nzima nizibona nikuyo. UKhepi ulwile umzamo omhle yaye ugqatso ulibaleke kwade kwasekugqibeleni. Siyi-ANC namahlakani ayo sithi thuthuzelekani. As the governing party, the ANC, we are deeply saddened to lose another member of our organization this year. This has been a very difficult year for us, as we have lost a number of comrades due to various illnesses. What saddens us even more is that death is taking the best amongst us, the cadres who live by the true values of the ANC. More than that, death is taking the cadres with wisdom, which truly need to renew our organization, which is under constant attacks from inside and outside our ranks. The wedge drivers are growing by the day. Foreign destructive tendencies, behavior in the movement is becoming a norm, and the wisdom of Comrade KP would have assisted us to navigate these troubled times, as was part of the RTT here in Nelson Mandela Bay. Comrade KP is part of a special generation in our movement who made South Africa ungovernable in the 80s. Their courageous act was the final push to our liberation. Post 1994, Kepi continued to be an upright leader of the ANC and never tarnished the name of the African National Congress wherever he was deployed to perform tasks by the movement. At all times, he served the interests of people. It saddens me to learn that he succumbed to the current enemy of our time, COVID-19. I am still recovering from the virus too. It is not a pleasant experience to go through. I want to urge the people of Nelson Mandela Metro to again take the risk of COVID-19 seriously. The new infections we see in Nelson Mandela Metro are caused by the fact that people in the Bay think alert level 1 means there is no more COVID-19 in our midst. Hence, they stopped adhering to the four most critical protocols that have been proven to prevent the spread of the virus, which are wearing masks every day, social distancing, washing hands, and staying at home when tested positive. We urge the community of Nelson Mandela Bay in its entirety to return to these protocols. The answers to the current surge will not be found in hospitals. The answers are within the changing individual and group behavior patterns in our homes and in our communities. The large gatherings that people are having, whether in taverns, funerals, or traditional ceremonies, without wearing masks, without observing social distancing, are the cause of the recent surge in numbers. I must warn that this surge is deadly. It is a silent killer this time around. Our worry is that the people who adhere to the four protocols are the most vulnerable, and they get infected by people who are not taking the risk of COVID-19 seriously. Comrade Kepi would want the people of Nelson Mandela Metro to adhere to these protocols so that this community does not go back to the jail of lockdown level 4 and 5, as that will be devastating to many families and the economy of this important region in our province. We will miss his humility, his wisdom, his unassuming demeanor. CANC sithi phumla ngoxolo Mdumane bhanqo umzila uwushiyile uyacaca sakuhamba ekhondweni lemfundiso zakho hamba kahle nyamazana. Siza kunika nobhala kwesi sithuba unikezele le flag kusapho. Sizawucela umntu wefemeli ozawuthatha le flag ye-African National Congress ukubonakalisa into yoba okunene kuyiqhawe esizwe. Qabane, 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 Qhawe, ukuba semeni Qabane, Qhawe. Enkosi kakhulu. Sifikelela ekubeni sisondele ekuyisongeni lenkqubo. Kaceba wethu uCouncillor Captain, as we reflect from the life of our beloved Councillor Captain. He has at all times shown us the concept of Ubuntu, which has been described as a philosophy of life, which in its most fundamental sense represents personhood, humanity, humanness, morality, a metaphor that describes group solidarity as a thread that holds on the belief that umntu ngumntu ngabantu. Councillor Captain, as babe ndikhe ndatsho, noba benikhe anavisisana nahlukana, he was always making sure that when he comes back uyakukhangela nilungise laa nto beningaboni kakuhle ngayo. Ebesiqhatha ke enoncumo kakhulu, ethanda ke uhlelo 15 kakhulu. Pekhansileni bendisithi uba ngaba khange ndilungiselele i-catering, ungowokuqala ba uthi make sure i-catering ikhona. Akukho nto ke kodwa. Uyazi kwaXhosa, tata umongameli, xa kuwe omnye wenu nivela niphelelwe ngamandla athezeke. Zicime izibane emini. Ngomhla we-24th kuthi ekhawunsileni kwenzeke loo nto. Khange siqonde into yoba sawuthi xa siphuma phandle si-ajene imeeting kanti sayokuxelelwa ngokuwa komnye wethu. Yasenza loo nto sazula, asayazi noba masibheke ngaphi sithini na, ngoba kaloku lo ibingu-acting chief whip wethu. NgoFebruwari kumke uqabane wethu bengu-chief whip of council, ngu-chief whip we-ANC, may his soul rest in peace, uComrade uBiggs. NgoNovemba kumka u-acting chief whip wethu uComrade Captain. Ndazibuza umbuzo, mongameli, ndihlele chamber, into yoba aziba kwenzeka ntoni na. Bonke kanye aba basondele kum ncakasana. Ngoba umsebenzi kaChief Whip uthi xa ethatha imandate kwi-leadership ezayisebhungeni kwi-contingent yombutho wakhe andumzele kuqala kusomlomo. Bayedlula andazi kwenzekani. Kodwa ndibambelele kwimithandazo uKhepi bendishiye nayo. Ndibambelele kwimithandazo. Ebengangamntu wachuku uCaptain. Ebengalifuni. No, yilaa nto mandisithi noba beningaboni ngasonye, he always made sure that you rectify whatever that is between you two. That's Captain. Wandicingisa kudala. Councillor Tumi, 1998. Ndinyula into yobana mandikhokele namanina ebrantshini. Ngo-96 ndingusecretary webrantshi. Sifundiswa ukuthetha phakathi kwabantu. Xa uyinkokheli, zintoni omane uba uyazithetha phakathi kwabantu? Zintoni ekumele uba uzithethi phakathi kwabantu? Awukhamisi nje utyhale xa uyinkokheli. Councillor Captain uyigcinile loo nto. Noba bengavani ngee-views and ideas, soze azokuhlambalaza kwindawo nabantu. Ndizawucela ngoku xa ndizawunikela kumfundisi. Andazi noba zikhona na iintyatyambo. Uba ngaba zikho ndinikezele ngale portrait. Ndinikezele le foto ebhungeni singazobe siphinde siyibone. Kwifemeli kaBhanqa. Unyana kaMambhele. Xa sisenyulwa family yam akwaziwa uba sikhuliswe njani emakhaya. Umbutho uba nethemba nje into yoba ndonyula umntu ozace phakathi kwabantu, abantu balangazelele ukuza kule nto akuyo, abantu bangacimeli xa ethetha uba azibuza kuthini ke ngoku. Ebengenjalanga uCaptain, ebengenjalanga, ebengenayo uCaptain into athi andimthandi ke lo. Xa ebuza into yoba kutheni engamthandi, athi ayandimva qha. Bengenayo ukhansila uCaptain loo nto. Bengenabantu nje randomly avela athi andimtyi. Bengenayo uCaptain loo nto. Nezinye opposition parties, the provincial leader ye-DA can attest to that. Ebesiya nakubo xa bawela efuna into yoba masifumanane, bengayoyiki loo nto. Ngoba wazi intonye, into yobana kumele uba sinegoal enye yokuphucula ukuhlala kwabantu. Ngoba we have been entrusted in those offices to serve the people, nothing else. Not for our selfish interests. Councillor Captain, in that council, he understood that. Yile nto ebeyazi into yobana noba kundidingi namhlanje kodwa ngomso uzawundidinga. He understood that. Ngangandityi namhlanje kodwa ngenye imini uzawufuna. Usibonise into uCaptain. Kuthe xa kuthethwa kwi-memorial service, kodwa xa sinawutshekisha ii-credentials, Councillor Lihlo, ndaqoma ndiva kamandi ngoba nezam ii-credentials ndinazo. Kukho apho ndisuka khona. UCouncillor Captain ke beseloko emane, mama uCaptain, ndikhuliswe nguwe, undibona ndikhule lapha embuthweni. Councillor uCaptain ebengayenzi into ethi hayi ndaqala ukubona, akawazi umbutho. Hayi, besebenza nawe. Nasebhungeni besithi ukhansila omtsha ofikayo atshekishe, bendiseva nayo kwa-MPEC. Apho si-interrogate khona ii-officials ezinga-implementiyo umsebenzi okanye ezisebenzise imali igwenxa. Ngo-2011 term saphinda ngo-2016. Sakunye kwa-MPAC. Si-accountisa ii-officials. Ayonto irayithi ke leyo. As usodolophu ebesitsho esithi ayonto ilula ngoba into exoxwa phaya fanele niyigcine de igqitywe. Usishiya ngexesha elibi ke ukhansila uCaptain. Ngexesha elibi ekufuneka sifumanane ngoba uba sithe sa asindawo. Kodwa ke into endiqinisekileyo ngayo endifuna ze ningamnaxhala, khangayihlazisa ifemeli yakwaCaptain. Khangabe ngumntu athi xa ehlala apha ecaleni kwakho ayokhangela esinye isitulo, andifuni nohlala apha ecaleni kwakhe, ndifuna ukuhlala phaa. Khangayenze uCaptain loo nto. Khansila Tumi, khangayenze ukhansila Captain loo nto. Utatam ke udla ngokuthi umbona phaa umntu ophuma ekhayeni, umbona phaa umntwana othandiweyo kokwabo, uzala luthando. Benothando uCaptain ngoba uyilifumene apha, wahamba wolikhuphela kwabanye abantu. Yile nto iwadi yakhe ibinje. He knew into yobana xa efuna ii-service deliveries makaye kwii-officials ayoziakhawuntisa because une-oversight role. Ndishiyeka mna ke ndisazi into yobana undishiye nemithandazo mna. The nomntanam ngenxa yencwina yam xa engakwazi undiyekela wangena erumini, yamthatha ikhorona naye. Yamthatha umntanam, sagcuma sobabini, kodwa lumncinci ushekileyo emane uzobeka ifowuni emnyango. Athi ukhansela Captain, speaker, athi andibona xa ndingakwazi uthetha, athi ungamnawari sakuthandazela. Enkosi ngemithandazo yakhe ngoba ndimile ngoku kule ndawo. Enkosi ngemithandazo yakhe. Nkosi mama. Nkosi mama, Nkosi sisi, Nkosi baby girl. Gcine mntanam. Utata unithandile. Gcine sisi, he loved you utata wenu. Benefoto zenu bendinibona ezifotweni mna. Don't worry. Don't worry. Don't worry sisi. Don't worry mntanam. Don't worry. Don't worry. Khange nihlazise utata wenu. Enkosi sisi. Tata umfundisi, mandinikele wena ngoku uvala inkonzo yakho. Njengabantu ke esixelelwe nge-regulations namaxesha, sesibeyond eliya ixesha ngoku lemingcwabo nge-5 minutes. Therefore umngcwabo kusuppose ngo-11 o'clock siphumile apha. Ndivumeleni ke family ndithi egameni lesekethe yasePE North kwisociety yaphaya e-Edward Cook ebekhonza kuyo umzalwane wethu Captain, sihambisa amazwi kuni okuthi akuhlanga olungehliyo, thuthuzelekani. UThixo makabe nani kolu hambo eniliqalayo ngoku. UThixo makanithwale atweze amaphiko. Ukuba ke besinalo ixesha, bendilungise umyalezo ebendiza kuwuzisa apha kuni nilikhaya, ebendiwuchonge phaya kulaa ncwadi yezityhilelo, Revelations chapter 7, phaya kulaa vesi ye-14, Revelations chapter 7 verse 14, phantsi kwamazwi athi, ndithi kuyo, Nkosi, nguwe owaziyo. Yathi kum, aba ngabaphumileyo embandezelweni enkulu, bazihlamba iingubo zabo bazenza mhlophe egazini leMvana. Uba ke besinexesha, bendifuna ukuthi kuni nilusapho, thuthuzelekani. Umzalwana wethu uCaptain uphumile. Uphumile kwimbandezelo. Neenkxwaleko zomhlaba uwelele ngaphesheya. Ngamazwi bendiwalungiselele nina ngale mini ange uThixo anganigcina. UThixo anganisikelela anithamsanqelise. UThixo makabe nani ngonaphakade. Amen. Masithandaze. Wena usisiqalo nesiphelo, zonke izinto zime ngawe. UnguAlfa, unguOmega. Naku Nkosi, emveni koba siqukumbela le program igqityiwe, sizawuphuma sibheke emadlakeni. Hamba kunye nathi ke ngoko Nkosi. Tweze amaphiko usifihle siyombeka umzalwane wethu aphumle ngoxolo ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. Enkosi Ntsomo. Kwesi sithuba sawulungiselela ke ngoku ukuphakama. Bendizawucela nje imember yefemeli khe izawundisebenzela apho kubhekwa khona kuyiwa phi? North End. Okay. All right. Can someone outside asichazele into yobana iinqwelo sezimi kakuhle napha phandle? Sezimile. All right. Bendizawuthi ke ngoku masiphakame ke kwesi sithuba. Utata umongameli ke uzawukhokela ifemeli. Wonke umntu ke ngoku alandele ngaphandle. Enkosi kakhulu. Sizawucela ke into yoba sizame ukusondela kugqunyelelwe apha kuvaliwe. Sicela ke sonke sizame ukusondela ukwenzela uba sizowuqhuba sigqibezele. Ndawuhlabela ivesi ibenye manje. Ibhosa khange lenzelwe ecaweni lithandazela idlaka. Ithamsanqa elikhulu, ithamsanqa, ithamsanqa elezulu likhokothe bayokuye. Bawo olungileyo, Yise wenkosi yethu nguYesu Kristu. Wena Thixo olungileyo ulungile kwiimeko zonke zokuphila. Wena Thixo olungileyo unguAlfa unguOmega. Siphezu kweli dlaka Nkosi olungileyo lo mzalwane wethu uKapteni. Sinethemba Nkosi olungileyo ukuba wena uza menza aphumle Thixo olungileyo phezu kwemisebenzi yakhe. Ze sithi Nkosi olungileyo ngemini wena Nkosi olungileyo xa uvusa abantu bakho simbone ngenye imini Thixo olungileyo engqungqutheleni. Wena Thixo ulungile ngawo onke amathuba. Akukho mini nabusuku kuthiwa ulunganga. Wena Thixo ulungile. Sicela ke Nkosi olungileyo unike ifemeli yakhe esheke ngasemva ukuzola kwentliziyo. Ze kuthi Nkosi olungileyo bangakusoli njengokuba wena Nkosi olungileyo ngexesha elifanelekileyo njengoko kubhaliwe Nkosi encwadini yakho wathi wonke umntu Nkosi umiselwe umda ongasayi kugqitha. Thixo olungileyo senze Nkosi olungileyo le nyaniso siyazi saphila kweli ligada lomhlaba. Sicela Nkosi olungileyo izinto nawo umsebenzi wonke xa uqukunjelwa sengoxa sibuyela emakhaya sazi uba wena Thixo olungileyo usenguThixo usesendaweni yakho engcwele. Sicela Nkosi izinto singazibangi kuwe koko sizazicela egameni lalo wasifelayo Yesu Kristu inkosi yethu. Amen. Xa singcwaba ke umntu obekholwayo nomntu ebelilungu elizeleyo bekumele into yokokuba phaa kwesaa sakhiwo besikuso sasecentenary sifake ingoma yecawe enguSiyakudumisa. Kodwa ke ngenxa yokushiywa ngamaxesha apha ke asizokuyifaka, siza kufaka enye ingoma yabantu abakholwayo esithi ndiyakholwa kuThixo Uyise onamandla onke. Ndiyakholwa kuThixo Uyise onamandla onke. NakuYesu Kristu Nyana wakho emnye iNkosi yethu owakhawulwa ngomoya oyingcwele wazalwa intombi uMaria weva ubunzima phantsi koPontius Pilati wabethelelwa emnqamlezweni wofa wongcwatywa wehlela ekufeni nabubomi obunguna phakade. Amen. Umuntu ozelwe ngumfazi imihla ubomi bakhe mifitshane, yena uyakholisa lusizi. Uyavela ke andule ukunqamlwa njengembali, uyabaleka nje ngokungathi sisithunzi angaze ehlale entlalweni inye. Phakathi kokudla kwethu ubomi sikwasekufeni sesiya kufuna usizo kubanina. Sifuna kwenkosi oziqumbela izono zethu ngokufanelekileyo. Kodwa Nkosi Thixo nobungcwele bungaphezu konke. Nkosi enamandla onke msindisi onetarhu elikhulu uzungasilahleni entlungwini zokufa kungunaphakade. Wena uyazazi iimfihlakalo zeentliziyo zethu uzungasivingceli iindlebe zakho zofefe sakuthandaza. Ze usinyamezele Nkosi enobungcwele obungaphezu konke. Thixo ngusomandla msindisi onetarhu elikhulu mgwebo ofanele kunene uzungavumi uba sithi nangaziphini iintlungu zokufa siwe kupheni kokudla kwethu ubomi. Amen. Njengoba ke kukholekile kuThixo isonamandla onke ubiza umkapho umphefumlo umzalwane wethu umzalwane uCaptain othandekileyo siyawufaka umzimba wakhe emhlabeni ungumhlaba emhlabeni ulithuthu elithuthwini ulithule elithulini sinethemba eliqinisekileyo lokuba bafele kuKristu babuya bavuke baye ebomini obungenakuphela ngaye inkosi yethu umsindisi wethu yaguqula lo mzimba owonakeleyo ukuze wenze ufane nomzimba wakho nobungcwalisa ngako ukusebenza kwakho kunamandla okuzoyisa zonke izinto zibe phantsi kwethu. Ndeva ilizwi livela ezulwini lisithi kum, bhala ukuthi banethamsanqa abafileyo abafeleyo eNkosini kwakaloku nje, ewe, utsho umoya, ukuze baphumle kuyo imizamo yabo. Nkosi, siphathe ngetarhu. Nkosi, siphathe ngetarhu. Intando yakho mayenziwe emhlabeni njengokuba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengoba nathi sixolele nabo basonayo thina, ungasingenisi ekuhendweni, sisindise enkohla. Masithandaze. Thixo onofefe, Yise wenkosi yethu uYesu Kristu, oluvuko nobubomi, athi okholwayo kuye aphile noko ngathi ufile, nohleli ekholwa nguye angabhubhi ngonaphakade. Siyazigoba sikubongoza Bawo ukuba usivuse ekufeni sisono, sidle ubomi bobulungisa kuze siphumle kuwe emva kobubomi, kuze sithi kanjalo ngomhla wokugqibela xa bavukayo bonke abantu sifunyanwe sikholekile ebusweni bakho, samkele lo thamsanqa liya kunikwa ngunyana wakho kubo bonke abathandekayo nabakoyikayo, esithi, yizani nina nithanyuseqaliswayo ngubawo, nibudle ilifa ubukumkani nibulungiseleyo kwasekusekweni komhlaba. Yenza oku uba unofefe, siyakuthandaza ngayo uYesu Kristu umthetheli nomkhululi wethu. Amen. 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 Sizawungena ngoku kulena inkonzo yotyhilo matye esawuthabatha ke ivesi ibenye. Abo bazawutyhila nathi la matye basondele beze apha ngakuthi, ivesi ibenye iculo, sithandaze. Masithandaze. Egameni loyise, elonyana, elomoya oyingcwele. Thixo namandla, Thixo oyingcwele, Thixo olungileyo, Thixo oyinceba engazange iphele. Sikulo mhlaba Nkosi waseNorth End emangcwabeni. Thixo omhle wasekhaya ezulwini. Sisangqina Nkosi ubukho bakho nobukhulu bakho. Sisathi Nkosi kubo bonke ooThixo sikamvoni Thixo ofana nawe. Even though sisiva kabuhlungu kodwa. Akakho uThixo ofana nawe. Even though Mesiya olungileyo iinyembezi zisezinkopheni zamehlo, akakho uThixo ofana kunye nawe. Nangona Nkosi imela igobele esandleni, iintliziyo zethu zibuhlungu, si-emotionally paralyzed, but akakho uThixo ofana kunye nawe. Kuba Nkosi iinceba zakho zingunaphakade. Thixo namandla amakhulu. Thoba umoya wakho oyingcwele Nkosi xa sithile lilitye. Thixo namandla amakhulu, ufukame neli khaya, sipha amandla emandleni. Thixo namandla amakhulu. Nantsi le mongameli Nkosi, inika amandla phezu kwamandla. Uyinike ukwamelela Nkosi elungileyo. Uyinike iprotection yezulu ukwenzela uba angaguli. Xa sithile litye ke Nkosi, lisikelele. Sisikhumbuzo Thixo namandla amakhulu ukuba kulele umntu kule ndawo, kulele umntu Thixo namandla amakhulu kule ndawo. Siyazicela zonke ezi zinto Nkosi egameni lenkosi yethu Yesu Kristu, ngokude benaphakade. Amen. Works thy hands have made. I see the stars. I hear Sityhila eli litye likamzalwane uCaptain egameni likaThixo uyise. UThixo uNyana, uThixo uMoya oyingcwele, uThixo omnye nguThixo oneziqu ezithathu. Makuhlala apha kweli litye kuzinze inkolo yokuhlonela uThixo. Siyalityhila egameni likaThixo uyise, uNyana, uMoya oyingcwele. Nkosi, ningayohlala. Nkosi Yesu Kristu, Nyana kaThixo ohleliyo, wena ulubengezelayo lobuqaqawuli wombhaqo wenkqu yakho, litye lembombo elaxhonkxwa entabeni alaphathwa zandla zamntu. Msiko ngunaphakade yenze eli litye silibeka apha egameni likamzalwana uCaptain libe sisiseko esiqinileyo. Yipha thina abaphethe lo msebenzi oba sigqale kunene sibe soloko sibeke ngaphambili. Wena usisiqalo nesiphelo. Milo ntathu nguThixo omnye. Zonke izinto ezime ngawe ngonaphakade. Amen. Uyamlinda ke afunde. Captain, in loving memory of our beloved father, grandfather, brother, and uncle, Roosevelt Ncediso Kepi, born on the 5th of July 1965, passed on the 24th of November 2020. A life of selfless and humble service to the nation and family. Lala kakuhle bhanqu, Madumane. Wavuka kusasa uYakobo walithabatha ilitye walimisa, wathulula ioli phezu kwalo, wathi igama laloo ndawo iBhetheni. Uyabona ndiseka eZiyoni ilitye lecikido lembombo elinqabileyo, okholwayo kasayi kuzanxanwe naphakade. Eli litye lelo litye lacekiswa ngabakhi, kodwa lasike lakhula laba yintloko yembombo. Amen. Siyalisikelela ke ngoko egameni likaThixo uyise, uThixo uNyana, uThixo uMoya oyingcwele, uThixo omnye nguThixo oneziqu ezithathu. Makuhlala apha kuzinze inkolo yokuhlonela uThixo. Amen, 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 amen. Eli thuba ke sawunika ifemeli uba yenze ilizwi lokubulela, awugqiba itsho uba kuzawuthwani ukusuka ngoku ukubheka phambili phamba samkele ufefe. Uright mama apho ukwenzela ungaqhunyiselwa apha. On behalf of the family yakwa Captain, ndima kule ndawo endithunywa likhaya lamantshilibe namabhele, lithi mandenze umbulelo. Ndiqale kumbutho wakhe i-ANC. Ngalaa mini kuwa uNcediso. Ubuya kwethu esibhedlele siya sivela kwamkela umphanga. Umntu wokuqala ungena nathi, wangena nathi nguMr Ncame. Kwangena i-ANC, kwangena umasipala. Kwacaca into yoba kuwe omnye wenu. Siyabulela kakhulu ngenkxaso. Susela ngalaa mini wawangayo uncediso, zange iphele i-ANC ekhaya, zange aphele umasipala ekhaya. Kuye kwacaca ke masipala waseNelson Mandela Bay that in reality you were burying one of your own. Silikhaya lakwa-Captain, we say thank you. And we also thank the messages from abroad, sizivile. Ndibuye ndize kubamelwane and the community yakwa Ward 17 at large nabanye nabanye. Ikhaya liyabulela. Masipala have organized umngcwabo kaNcediso so very decently. Siyabulela kakhulu. Umngcwabo wenziwe nini? Sibulela kakhulu, sibamba ngezandla zozibini. Ningadinwa nangomso. Nefemeli yasekhaya sisonke masamkele linxeba linzulu because uNcediso ebenendima ayidlalayo komnye nomnye nomnye wethu ngendlela yakhe, and bekwazi ukusamkela ngokwee-characters zethu, because in a family we've got different characters, but ebedilishana nathi ngokwee-characters zethu. Siyabulela ke Mdumane, ubudlalile ubomi bakho empilweni zethu. Sibulela kumntu wonke olapha. Mfundisi, siyabulela. As pastors or reverends or ministers of the word of God, you are frontliners. Siyabulela, ndivile phaa eholweni ukuthi usajongwe ngomnye umngcwabo ngomso, usajongwe ngomnye umngcwabo nangomso omnye. You are a frontliner as umfundisi. Ulidela kufa, ungena apho kungangenwa khona, especially kweli xesha le-COVID, athi umntu andiyi. Abefundisi abanintsi ababangcwaba abantu babo because boyika i-COVID. Siyabulela kakhulu ke mfundisi nebandla laseMethodist. Andingena ke kwenye nenye nenye nenye. Ndiyaziwa apha ekhaya, andizuba sangena, ndiyaziwa apha ekhaya, ndisi-straight talker. Ndikhe ndaphantsa ndakhubeka kakhulu, kodwa ke ndiphinde ndaxola. Ndiyabulela kakhulu. Ikhaya ke liyalezile uba xa kuphunywa apha kuzuphunyelwe nomngqokwana, siphuma siya siphindela eholweni eNangoza Jebe. Enkosi kakhulu. Indlela esisebenzisene ngayo kunye nefemeli kunye nabefundisi aba abasuka kumabandla ngamabandla, umfundisi uMbombela onomrhamente wakhe apha ekhayeni othe makabe kunye nathi, ongumongameli walasekethe kuthiwa yi-PE Central. Inkosi kakhulu. Sawuthabatha ke eli culo lingu-324 sime ngenyawo yedwa nakusigcina singabi nakukhubeka. Kuthixo uzuko kuyema kubekho uzuko namandla nembeko nomngangamsha nokomelela. Luze luthi kananjalo babale Nkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo Uyise, ubudlelane kunye noMoya oyiNgcwele mabuhlale phumle phakathi kwethu kusukela ngoku idibuye iNkosi yethu enguYesu Kristu. Amen. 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 Ifemeli ke iyawuthi igalele ngalo mzuzu. Anigalele? All right. Hayi ke sigqibile ukwenje nje.